Lai thangnai kisa sal swkango bwsa khoroknwini buma bolongo muikwthwng naitukna hinwi thangmani jorao bwtharjak khe bolongo mang kwthwi mankha. O bwsa khoroknwini buma bolongo muikwthwng naitukna thangmani jorao samung sitra tangnairok bai romphrejagwi bwtharjakma de, nakiba kenani bisingtwi bui bwtharjakma de, tabuk naitukjak police rok. Phiyaba amchaini lukurok kok silchakha ONDC samung khainairokni bwkhago. Koktwmani bisingtwi saimankha, thwinaini mung Subati Riyang, bwsaini mung Modonjoy Riyang hinwi koktwma. Patimung thai Pechathal thana bai khopjak Masmara Pan Bagan amchaio hinwi koktwma. Paithago koktwmani bisingtwi saimankha, ONDC khainai khorok bwrwino swngmani yagulo khorok chi bwrwino Pechathal thanani police romkha hinwi koktwma. Phiyaba khapang dahotai buhuksong ONDC samung khainairok rompherwi bwtharma de, nakiba amchaini bororok samung sitra tangnairok rompherwi bwtharma de, nakiba bui bwtharma de, obo rwtukjak tabuk police rok. Patimungno twiwi tabuk amchaini lukurok uanalaijak. Subati Riyang bolongo mang kwthwi manmano twiwi tabuk amchaini lukurok belai kheno uanalaijak. Obo haino sal brum brumno social media o koktwma kaui tongo, baksa hwnkhe ba bwsaino bwtharo, baksa hwnkhe ba nok bisingo romphereui kotok sorodi khachio, baksa hwnkhe ba bolongo bwtharwi kwlango, baksa hwnkhe ba bwsai bwsano yakarwi khalaio. Obo haino wngwi tongo koktwma Tripura hasteo. Tongma twima se sal barsio romphere somphere wngwi bwrwi bwsarok bolong holong thangwi bwtharjakmani tai lama gwnangwi gari thutai bwtharjakmani Tripura hasteni koktwma. Sak bai sak kena wngwibo nasiklai manlailiya, sak bai sak hamjaklaimani bisingtwibo nasigwi manliya, sak bai sakno bwtharlaikha, tai buini dophabo tamo khaiya tongnai. Nai tongdi choya karwi puila sing paithak jora chini Kok TV ni koktwmani mangpilino. Nini para bwtwi o? Aini para khe Chichingsora. Chichingsora mjang? Lalsora kha bai Soilik da side. Nini bosi le bwswk kha hala? Aini bosi khe 21. 21 bosor. Nwng bo ONGC o samung tangma sachuk kha hala? 20 din. 20 din? Nang supervisor ni mung le ma phi? Chini supervisor khe Simon. Simon. Kma, Simon kma? Simon Rupini wngkha. Rupini. Miya o nrao samung tangmo bwsa time chini bai khuye nrao o bwsa kwlai phai, khe nrao o sok phai nrao tma tma khe serial khe sanai tadi. Chwng to 4:30 khe chini chuti wngkha. Hingke chuti wngmo ya, nrao ro phaimon, phaimon chisa di. 4:30 khe chuti o, hingke ajang chwng khe ajang side. Ehe, nrao ro o bwsa time o sok phai. Nang no onchi bwsa time bai kho. Oh, no bai kho mo to chwng boro sok phaimo to time to siya. Nrao gari keha de sok phai. Ro sok phai khe nok mak mak khe. Chwng oro sok phai khe abo cable rok sungo. Ram rok ma thepao. Cable miya o kma kma khe abo sadis ka de. O skang skang ta sado. Miya o nrao ro sok phai khe cable song ha. Ram thepa ha. Ram thepa ha. Aboni pai khe ram thepa phule nrao spo spo thepa nrao pal. Chwng pal, pal khe ma duijon duijon khe ma thepao. Duijon duijon. Nrao duijon ni loge le spo tong? Aini loge khe Biswasen Chakma. Biswasen Chakma. Nrao keni pal tha. Khe nrao khe cable song ha. Cable ya ram thepa. Ram thephao. Ram thepha mole nung de sakao tong, bung de nini thai tolao tong? Chwng baha baha khe se ma, ang to hatai siya hingke bung tinang ma thango na ano. Ang to miya first phaio hingke. Hatai siya ni bung tinang thango. Hingke nrao kaulaiya de kwrwngha jaga de tong. Hingke nrao ram thepha mo, keha keha no, no pal pal khe thepha, na sok keha sok keha khe thepha? Je lam sini khe sak keha khe ma thepao. Oh, ma thepao. Ram thepha pai ha, ram thepha pai khe ma khe? Ram thepha pai khe hingke time pai asa naising ma tongo. Twi naising tong? Oro, chwng mai chama jaga o, joto baksa khe. Nwng no mai cha khe rok tuk tuk ka? Joto tongo. Soijon. Soijon. Supervisor bai hingke satjon ta. Ni aro satjon tongo. Mai chapai pore aro, aro ni kam pai khe. Mai chapai khe norok ma khe? Mai chapai khe khe oro no tongo, time pai khe khe jan jani rem khulugwi ma phaio ta. Hingke miya o khe ma khe? Miya bo bo rem khulugwi phaio ta chwng. Rem khulugwi phaio. Hingke mam norok le le hingke? Chwng to jang side. Hingke chwng duijon laikha, hingke twi kugwi phaikha ta. Hingke lerkha. Gari o aro gari tongdi thaya khosni swkang ma khe. Gari lama hamwi. Rem thepai pai khe haino tongo. Nrao puila phai khe nrao abo rem thepha ha. Norok rem thema pai ha ne? Rem thema pai khe norok phai ye mai cha phai ha. Norok mai cha pai khe aro no rest khe ha. Aro rest khe pai khe ongkhe sarui wng ha. Sar chaita. 4:30 ha. Khe norok khe abono uchi khulok phi ha. Khulok pai khe ma khe? Khuluk pai khe phaio direct no gari. Gari phaio? Ma bo khe biya. Direct phaio? Norok kenoi? Chwng kenoi to toi kui phaija. He? Twi ku phaio. Twi ku phaio, twi ku phiya bole? A jam blo. Twi lo ede twi ku? Ehe, botol raye. Botol rai twi ku. Ma bai ra? Ma bai ra. Abo to chwng bora raso tinango na khe. Ma bai ra botol? Abo chwng mui snamo abo da bai. Mui snamo da bai ra wa. Mui snamo da bai. Hwnkhe nini pal le mui snamo da bai ra ya hin samle. Abo chin le da ya, abo chin dol ni na. No, dol ni, nini pal le da bai ra ya hin samle. Nini pal le bua bai waisi ye khemin se sao. Ang se ra tinango bung pho tongo. Hwnkhe bung pho tong khe bung ma nung ram bo si phi Pa tong le aro to soijon. Nini pal ba, kopi, nini pal de kopi sa, nung de kopi sa. Swinai di na. Camera off khe. তোমার নাম কিতা? তোমার নাম বিশ্বসেন চাকমা। বিশ্বসেন, বাড়ি কই? চিচিংছড়া। কোন জায়গা এটা? তিনসুকা মুনু এরিয়া পড়ে আর কি। মুনু এরিয়া। হ্যাঁ। তোমার বাবার নাম কিতা? কর্ণচন্দ্র চাকমা। কর্ণচন্দ্র। তোমার বয়স কত হইছে? বয়স 24 বছর। 24 বছর। কবে থেকে কাজ করছে ওএনজিসিতে? 15 দিন হইছে এখন। 15 দিন। হ্যাঁ। তোমরা ম্যানেজারের নাম কিতা? ম্যানেজার না, সুপারভাইজার। সুপারভাইজার? হ্যাঁ, সিমন। সিমন। সুমন কিতা? সুমন কিতা? সিমন বড়ুয়া না কিতা কই আছে ওখানে। টাইটেলও চিনো না? টাইটেল তো জিজ্ঞাসা না আমি। জিজ্ঞাসা না এমনে? এমনে আমরা তো। আচ্ছা, কালকে কয়টার সময় কাজে আইছে? সকালে? সকালে 9টা থেকে তো এখানে আউন লাগে। মানে 10টা। তোমরা কোন জায়গা থেকে গাড়ি দিয়া লই আইয়া তোমরা? মনু থেকে। মনু থেকে। আর কোন জায়গাতে লামাইয়া দেই তোমরা? ওই তো ওইখানে। এখানে। তোমরা কতজন আসলো তোমরা টিমে? আমরা টিমে ছয়জন। ছয়জন। কে কে? কইতে পারবো নি? কও। আজল মোহন, হ্যাঁ। নন্দ, হ্যাঁ। লক্ষ্মীধন, হ্যাঁ। সন্তোষ, হ্যাঁ। আর আমি। সবাই সব চাকমা নে? চাকমা না, ত্রিপুরায়ও আছে। ত্রিপুরা কতজন আছে? ত্রিপুরা, আজল মোহন ত্রিপুরা আছে, আর নন্দ ত্রিপুরা, হ্যাঁ। আর চাকমা। আর সব চাকমা? হ্যাঁ। সব চাকমা না? তে কালকে কোন জায়গাতে তোমরা কাজ দিছে? এদিকে। এদিকে। তোমরা কাজ কয়টার সময় শেষ হইছে? 4টা থেকে বেশি বাজে, 4টা 40, 42, এমনি। এখানে কয়দিন কাজ করছো তোমরা? এখানে 5 দিন, 5 দিন হইব। 5 দিন হইব। তে তোমরা যে এখান থেকে কাজ সারিয়া, তোমরা পরে গেছে না তারা আগে পরে গেছে? আমরা গাড়িটা? আমরা ওই নন্দ। হ্যাঁ। হ্যালো, আমি মানে সবচেয়ে লাস্ট যাওন লাগে আর কি, ওই রেমটা খুলবার লাগিয়া। হ্যাঁ। এটা খুলিয়া সারিয়া। কি রেম? রেম ওই লাগাইয়া দিই এটা। হ্যাঁ। মেশিন। হ্যাঁ, মেশিনটা লাগাইয়া, খুলিয়া। হ্যাঁ, কইছে একটু স্নান করি, স্নান করিয়া। কোন জায়গাতে স্নান করছে? ওই লাস্টে। একদম ইয়া পুকুর আছে এখানে, অনেকটা পুকুর আছে এখানে। হ্যাঁ। এখানে স্নান করিয়া, হ্যাঁ। আমরা আরো ওই কিতা কই, ওই জল দরাই কালা একদম। হ্যাঁ। ওই উপরে উপরে করিয়া একটু স্নান বটল লইয়া স্নান করিয়া আইছি আমরা। হ্যাঁ। তে কতক্ষণ লেট হইছে তোমরা? কতক্ষণ লেট হইব? এমনি তোমার লগের যে তার মোবাইল আছে নি? হ্যাঁ, মোবাইল আছে। তে ঘড়ি দেখছে না? আমি তো দেখছি না, হে দেখছে। তোমার লগের যে নাম কিতা? নন্দ ত্রিপুরা। নন্দ ত্রিপুরা। হ্যাঁ। তোমরা দুজনে এক লগে স্নান করছো? হ্যাঁ। না, তুমি শুধু স্নান করছো? না, না, হে লইয়া আমি দুজনে স্নান স্নান করছো? হ্যাঁ। তোমরা কিতা ফিশারির মধ্যে ডুব দিয়া না? ডুব দিয়া না। তে? মানে ওই বোতল কাটিয়া, হ্যাঁ। জলের বোতল কাটিয়া, হ্যাঁ। স্নান করছি। স্নান করছো? আর ভিজা অবস্থা তোমরা গাড়িতে গেছো? না, না, ভিজা না, এখানে আমরা গামছা লইয়া গেছি তো। গামছা লইয়া? হ্যাঁ। তোমরা এখানে কাপড় চেঞ্জ করিয়া গাড়িতে গেছো? কাপড় চেঞ্জ করছি না, একটু ইয়া চিপিয়া স্নান করিয়া গেছি আর কি। তোমরা কালকে যে তোমরা ডিউটির সময় তোমরা আলাদা আইছো নি দুইজন? ডিউটির সময়? হ্যাঁ, তোমরা কাজ করার সময়। তোমরা ছয়জন আসলো তো? হ্যাঁ। ছয়জনের মধ্যে তোমরা দুইজন আলাদা নি? কাজ দিছে যে তোমরা? দুইজন আলাদা না, মানে তে? কাজটা লাগাইয়া সারিয়া, হ্যাঁ। এক লগে ভাত খাইবো, ভাত খাই, ভাত খাইয়া সারিয়া, হ্যাঁ। ঘুমাই। হ্যাঁ। ঘুমাইয়া, তারপরে যে সময় ওয়ান টপ ছুটি দিব, হ্যাঁ। এ সময় যার যার, যার যার লাইনে খুলিয়া, হ্যাঁ। আনন লাগে আর কি। আচ্ছা, তোমরা কালকে, তোমরা পুরা দিন এক লগে আছে নি না আলাদা আইছে নি কালকে? পুরা দিন এক লগে আছে। এক লগে আছে না? তার মানে দুইজন সব এক লগে কাজ করবো, যেটা কাজও হোক। এরকম না, আমি তো, আমার লাইনটা একটু আগে মানে। হ্যাঁ। আমার থেকে আরো একটু দূরে যাওয়া লাগে, যে সেম লাইন কিন্তু তবু দেখা দেই তো না?